And once again, welcome to Heartbeat Info. So right now, we just dey for the Iyoba Street. Now we just dey so. So today waka go carry us enter the Second West Circular Road. Now we want for waka today because we get request say make we waka for inside the Second West Circular Road. This Second West Circular Road, then e start from the Textile Mill Road. E come go end for inside the Siluko Road. So we get request say make we waka for inside the Second West Circular Road. Now we say make we waka for inside the road today. Right now, the road wey you see for front, na im dem dey call the Textile Mill Road. So we get request say make we waka for inside the Second West Circular Road because that road, e dey face lot of challenges, lot of challenges. So now we come here today na say make we come check out the road, and we come find out say the road na say dem don repair the Second West Circular Road. So that one na very, very nice thing. So the road wey we dey see for front so, na im dem dey call the Textile Mill Road. So this road wey dem call the Textile Mill Road. This road, e start from the Siluko, na im for start near the Ogida Market. Then e come go end for the Ugbowo Lagos Road. Dem for waka for inside this road. So if you wan see the Textile Mill Road, just type Textile Mill Road, then you go see this particular road. Right now, we don enter inside the Second West Circular Road. Na im be this one so. So here na the Second West Circular Road. We don first come this road before. So if you wan see the old video of this road, then just type Second West, then you go see the old video of how the road be before and right now. You fit come compare the two together, make you see the massive change wey don happen for inside this Second West Circular Road. So the thing just dey very, very, very nice. Say the authorities, as the government say, dem don fix this Second West Circular Road, because this Second West Circular Road, e be dey face lot of challenges all year before. Dey very, very bad. So the present authorities say dem don fix this road. So kudos to them, and the thing just make sense say dem don fix this particular Second West Circular Road. This road, e start from the Textile Mill Road, then for start the Textile Mill Road, then e come go end for inside the Siluko Road. Then for come go end. So right now we see say the place just dey very, very, very nice, and the thing just make me so happy. Make no forget right now say we dey for inside rainy season for inside Benin now we dey so. So you see say this road now, e just dey okay, say flood no dey for the road, or say water gather for the road, or say pothole dey for inside this road. So that one dey very, very nice. Like the thing, when I first come here, I really happy when I see this road, say this road don get a massive, massive, massive change. So kudos to the state authorities wey fix this Second West Circular Road, because this environment dey get erosion issue. Like lot of erosion issue na this environment dey face. But right now, we come see say the authorities say dem don fix this Second West Circular Road, and the road come dey very okay from the beginning to the end. At least you see say dem don fix the road, because before, this road before, e dey very, very bad. So I wan say big welcome to you to Heartbeat Info. If this na your first time when you dey come Heartbeat Info, I wan say a big welcome to you. And if you don come before, I wan say a big, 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 big welcome to you. Welcome to Heartbeat Info. So right now we still dey for inside the Second West Circular Road. This road, e start from the Textile Mill Road, then e for start. Then e come go end for inside the Siluko Road. So I wan say a big thank you to you wey dey watch Heartbeat Info. Thank you very much to you wey dey support me financially. I wan say God go richly bless you. So thank you very much. Na you wey dey give me advice on how to waka for inside this our great city, Benin City. I wan say thank you very, very much. Say I really, really appreciate the love, the support and everything. I wan say thank you very, very much. So this street na im dem dey call the Iyobanosa Street. So this street, e start from this place. This street na very, very long street for inside this our great city, Benin City. This, e come go end for inside the new Lagos Road, na im for come go end, the Iyobanosa Street. So we dey see this place now. This place na be one of the drainage wey the authorities construct for inside this environment. So this environment now, because of the drainage now, many of the water wey dey flow, dey come dey flow enter inside the place. So the thing just dey very, very nice say the water dey flow enter that place. So e come make the place no too get erosion issue. So that one come make the place no come get erosion issue. So at least this environment now, we dey see massive change for inside this area. We dey see massive, massive change. So we happy say the authorities say they don fix this street. So we hope say they will fix this particular street too. That's wetin we still dey hope for, say they will still fix that particular street. As Aboki take dey waka. So you see this street now, this street now dey call the Akugbe. We don fit waka for inside this tiny street, but e no tiny o. We don fit waka for inside this Akugbe. So if you wan see am, just type Akugbe, then you go see this off the Second East Circular Road. Then you go see this Akugbe, that's off the Second West Circular Road. The road, e dey tiny o, but e no tiny. Na very, very massive road na that road be. So you see say this place now, the first time I come here, this place during rainy season, this place dey much more bad than this place. So we dey hope say they will try their best to still fix this road, because we dey get a lot of road wey the state authorities dey fix for inside this our great city, Benin City. So they dey fix lot of streets, and that one dey very, very nice. So we dey hope say other streets wey still connect to this Second West, say they go fix am. Like, they don fix some, but they still get many streets wey still connect to this Second West wey they never fix. So we dey hope say they go fix this particular street. No forget right now say we still dey for inside rainy season for inside Benin. So as we dey inside rainy season now, at least we dey see say this road now, say e no flood at all. Say flood no dey for inside this road and no pothole for inside the Second West Circular Road, because this area dey face erosion issue badly. But right now we come see say erosion issue no come too dey right now for inside the Second West. So that means the gutter system wey they put for inside here, say e dey work brilliantly. So kudos to the authorities say they don fix this Second West. The issue wey we dey talk na say make they try their best to fix the adjoining roads wey still connect to this Second West. We get many adjoining roads wey connect to Second West, so we hope say they will still try their best to fix the adjoining road too. Right now, rain don start to fall for inside the place again. So right now, the rain dey fall, but e never too dey heavy now. So people still dey waka for inside the road. The issue now right now na say for inside Benin na say even if rain dey fall, many people no really care again. Like, once rain dey fall, everybody go dey waka for inside the rain, because if you come stop, e go be like say you no fit stop. You wan continue, unless say you get umbrella or maybe where you dey go no dey important, na you fit stop. But the fact say where you dey go dey important, na inside rainy season. So even person wey you wan go meet, you go understand say na rain dey fall for inside Benin. So this street wey you dey see so, dem dey call the Agadagudu Street. Na the name of this street. This street go end for this road. This road na im go connect to that Akugbe, that tiny road wey we see before. This road connect to the Akugbe road. And the Agadagudu Street, e start from the TV road, na im for start. So this road wey you dey see so, wey dem dey call the Arosage Street. So you no fit waka for inside the Arosage Street. So if you wan see am, just type Arosage, then you go see the street. That's ARUOSAGHE Street, then you go see am. And also, we don also waka for inside the Agadagudu Street. So that's AGADAGUDU. You no fit waka for inside the Agadagudu Street. So if you wan see am, just type Agadagudu Street, then you go see am. So make we no forget say we still dey for inside rainy season for inside Benin. So all of us, get ready for the rain wey dey fall for inside Benin. That's why you see say people still dey waka for inside the rain. So me no know the time when rainy season go really end for inside Benin. I no really know. So we dey see say many of the adjoining road for inside this Second West, na say some dem don tar some, while dem never tar some. So we dey hope say the authorities go just try their best to tar many of the adjoining roads wey connect this Second West, because right now we dey see say the present administration wey dey for inside Benin now say dem dey tar so many roads, like so many adjoining roads, small small roads wey dey for inside the street. So at least we dey hope say dem go still continue to dey do am, and dem go still come this Second West to come still tar many of the adjoining roads wey dey for here. Although say dem dey do work o, but just hope say dem go increase the number of work wey dem dey do for inside this Second West. You see say this street now, say dem don tar this street. So hopefully, we go waka for inside the street so that we for see how that street be. That street, no be street dem dey call am sha o. That street na lane wey dem call the First Akugbe Lane. So the lane, e go meet the Ogbewe, na im for come go meet. Right now, we don finish the Second West Circular Road. So you see say people still dey waka for inside the rain. Even if rain dey fall for inside Benin, people no really that care because na rainy season we dey, and where you dey go, everybody understand say rain go fall, so everybody dey enter inside the rain. Na mean say me, I go still dey enter inside the rain to still make video, make I no come dey lazy. So I have to still enter inside the rain dey make video. So if you get any street for mind wey you go like to see, no forget to put am down for the comment. Then we go try our best to waka for inside the road. Here na the Olia Market, na im be this place so. So the next street we wan for waka na im be Iyakpe. We go waka for Iyakpe small before we come end this video. Yeah. Kill the bacteria. If you dey get constant miscarriage, no be witchcraft o. Na infection, come, blockage of fallopian tube. If your menstruation don cease for 1 year, no try again. Painful and dark menstruation. Right now, we don enter inside the Ihiekpen. This Ihiekpen start from the Siluko, come go end for inside the Ekenwan Road, then for come go end. So this Ihiekpen, they still dey call am the West Circular Road. So this Ihiekpen get two name. They dey call am the West Circular Road, and also they also dey call am Ihiekpen. So this Ihiekpen, you see say they don tar this road. So hopefully we go waka fully for inside this road. So just mostly waka small for inside this Ihiekpen road before we come end this video. So I wan say if you get any street for mind wey you go like to see for inside this our great city, Benin City, no forget to put am for the comment. Then we go try our best to waka for inside the road so that we see how the road truly, truly, truly be. Right now, we still dey for inside the Ihiekpen, wey they also dey call the West Circular Road. you go see say many of the adjoining road wey connect Eyaikpe, many but no be all, say e don tar some. But hopefully, we dey expect more development for inside this our great city, Benin City. At least we see say many adjoining road for inside Benin City, they don dey tar many of the adjoining road. So no be only major road they tar for inside Benin, because before, only major road we see say they dey tar. Right now we come see say they dey tar adjoining road. So that one dey very okay. We hope say more progress go dey happen for inside this our great city, Benin City. So very soon now, we dey come to the end of this video. So I wan say a big thank you to you wey dey watch out waiting for. Thank you very much to you wey dey support me financially. I wan say God go richly bless you. Say thank you very much. And you wey dey give me advice on how to waka for inside this our great city, Benin City, I wan say thank you very, very much. Until we meet again on another work, have a blessed day and also remain blessed. Thank you very, very, very much.